cuba. Tapi olangilah kami, idur si lat nari. Kam kap si mada kinirajan bage pe kuasa ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Untung kami tak jadi ngomong-ngomong. Tes. Tes, tes. Juah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Minggu enda igelari Minggu Jubilate, e me minggu si mabai kita ersurak erkiteken kemenangen si enggo isehken Tuhan Jesus Kristus man banta arah kekekenNa. Minggu si mabai kita guna ermeriah ukur, erkiteken Ia si enggo mulahi kita i bas erbage-bage kesusahen si enggo sibentasi. Pembebasen si nilakokenNa labo erkiteken kiniulinta, tapi erkiteken kelengNa man banta. Sipesikap dage ukurta, radu ras kita ersembah ras ngataken bujur man banta si enggo mbebasken kita, ersuraklah, Haleluya! Mari rende kita i bas Kitab Ende-enden 308, Puji Tuhan, Haleluya! Puji Tuhan, haleluya. Wari enda wari Dibata. Pulung kita kerina jenda, rende nembah muji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Asa Kristen ja pagi ia, puji Tuhan si perkeleng e. Ia si nangtangi kita i bas kuasa si gelap e. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. I bas gelar Dibata Bapa si nepa doni enda ras kerina isina, i bas gelar Jesus Kristus si enggo mulahi kita i bas kuasa dosa ras perbeben nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati ras ngapuli manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 Ersuraklah man Tuhan, o doni kerina, ersuraklah dingen rendelah perban riahna. Mari rende ka kita i bas Kitab Ende-enden 399, Mari Surak Puji Tuhan. Mari surak puji Tuhan, ende-ende riah. O surga doni ersurak kerina. Mari kegeluhen, ersurak meriah, pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari kerina manusia sipuji dage Dibata, rendelah ersuraklah kita kerina. Ersadalah ukurta e, mujiken gelar Dibata. Ersurak dage kita kerina. Ngadi-ngadi, kupuji Kam, Tuhan. Bas kerina dampar kegeluhen, ersurak meriah, pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Kinata kegeluhen manusia. Turang ras senina, bagi Tuhan enggo mulahi bangsa Israel i Mesir nari, jenari itegu-teguna seh ku Jerusalem. Labo itimai Dibata manusia ngasup mulahi bana i bas iketen kesusahen nari, tapi leben ia nampati, ope denga manusia beluh nampati bana. Tuhu mehuli kal Kam, o Tuhan, igejapken kami penampatNdu i bas kekoten kami. Adi itatap Dibata kempak kegeluhen manusia si enggo ikelengina, kegeluhen si kuga nge genduari idapeti Dibata i bas dirinta? Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Marilah siakuken dosanta i adap-adapen Dibata. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal mberat akap kami ngalaken perbeben, erkiteken lupa kami nandangi padan ras keleng ateNdu. Megati pe kami ernalem man gegeh ras pemeteh kami. O Tuhan, alemi kal kami. Mari dage sipindo perkuah ate Dibata arah rende kita i bas Kitab Ende-enden 377, Kuakuken me Dosangku. Padan Dibata guna mpetetap ukur i bas perbeben. ketuahen kalak si erceda ate erkiteken dosa, sabap Dibata me ngapuli ia. Ketuahen kalak si meteruk ukurna, sabap isehken Dibata me padanna man bana. Mari sipuji Tuhan i bas keleng ateNa si mbebasken kita arah Kitab Ende-endenta 433, Kusembah Kam bas geluhku. Kusembah Kam bas geluhku, o Tuhanku. PedaNdu me tetap jadi kelemenku. Dame geluhku adi ras Kam, o Tuhanku. La lit kebiaren malem tuhu pusuhku. Pasu-pasuNdu tetaplah min ras aku. Ajar min aku ermengkak ate bandu, tambah erjimpuhku Kam la ermenu. Pedau si ilat si ngerim-rim geluhku. Petetap ukurku dipaksa kote aku. Keleng ateNdu tetaplah min ras aku. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, si bengketi ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, mari sibuka Pustaka Si Badia i bas Efesus bindu 5 ayat 15 seh ayat 21. Iogeken kami secara tunggal man banta kerina perpulungen. Epesus bindu 5 ayat 15 seh ayat 21. Bagenda katana, "E maka perdiatekenlah lagu langkahndu. Ola kam nggeluh bagi kalak motu, tapi bagi kalak pentar min. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, sabap wari-wari enda la kap mehuli. Dage ola bodoh, tapi pergermetkenlah kai si ngena ate Tuhan guna idalankenndu. Ola kam mabuk ibahan anggur, sabap si e ncedaken man bandu, tapi idemi Kesah Dibata min kam. Ercakap-cakaplah kam sapih-sapih kam alu make masmur, ende-enden pujin dingen ende-enden pertendin. Endekenlah ende-enden ras masmur man Tuhan alu ukur dem ngataken bujur. Katawari pe katakenlah bujur man Dibata Bapa subuk kerna kai pe, i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Patuhlah sekalak nandangi si debanna erkiteken kam mehamat man Kristus." Seh i jenda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekensa i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, o Tuhan, sebab erkiteken Kam kami ngasup ndalani kegeluhen kami. Erkiteken Kam pe erbahanca kami banci ngikuti kebaktin enda, lako jumpa ras Kam. Metedeh kami megiken kataNdu, guna mpelimbarui gegeh kami, pengertin kami, semangat kami, ndalani kegeluhen i bas sura-suraNdu. Kesah Si Badia si mpengasup kami ngangkai kata Tuhan, dingen Kesah Si Badia pe si mpengasup kemahenNdu si meteruk enda guna nuriken sura-suraNdu. Ngerana dage Kam, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas wari Minggu Jubilate enda, ibuat i bas Kitap 1 Kronika bindu 16, ayat 31 seh 36. Mari sioge alu responsoria. Sibuka Pustaka Si Badianta i bas 1 Kronika 16 ayat 31 seh 36. Ibenaken kami kari ayat ganjil ras kam perpulungen ayat genap, i bas ayat si pe-36-ken enda radu ras kita ngogesa. Sibenaken. Meriahlah, o doni ras langit! Turiken man bangsa-bangsa maka Tuhan nge Raja. Ras kerina mahluk si lit i bas. Meriahlah, o mbalmbal ras kerina si lit i je. Batang-batang kayu i kerangen ersurak meriahlah i adep-adepen Tuhan, sanga bujur, jenari muji gelarNdu si badia. Pujilah Tuhan, Dibata nu Israel, pujilah Ia genduari ras asa lalap. Kenca bage kerina perpulungen ngatakenca, "Amin," jenari ipujina Tuhan. Seh i jenda. Mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, tek kami makana kam lit i bas sehat mejuah-juah. Terlebih i bas wari sendah, kita ibabai uga kita engkuasai persoalenta i bas Minggu Jubilate enda. Ersuraklah. Enda sada dahin ersurak, sada pekerjaan yang sulit untuk kita kerjakan dalam kondisi yang tidak kondusif. Kekelengen ni Tuhan, lit sada kata si enggo jadi ciri khas i bas kalak Kristen ras megati ibelasken. Kai e? Haleluya. Nah, kata haleluya enda banci i bas WA, lit kata haleluya iselipken, lit ka kata haleluya i bas ertoto, bage pe i bas ngerana. Kai ertina haleluya? Haleluya ertina pujilah Dibata. Sada bentuk pengakuan kerna Dibata si meganjang ras manusia si meteruk. Adi sipepayo i bas Kitab Ketangkasen 19, i bas ayat 1, 3, 4, 6, ituriken maka kata haleluya enda ungkapan surgawi man Dibata si meganjangna. I bas surga jadi sada kata pujin ras sembahen man Dibata si meganjangna. Adi bas Masmur 150 katakenna, "Pujilah Dibata man kerina si erkesah." Ertina, makana kerina si erkesah, man kerina si nggeluh, wajib untuk bersyukur kepada Tuhan. Nah, jadi bagi kata si arah lebe ndai enggo ituriken kami. Nukah melaskenca, "Haleluya, haleluya," ninta. Tapi banci jadi, haleluya ningen e hanya sekedar di mulut, tapi kekuatannya tidak dari hati. Lit sekalak perbapan, ia hobi memelihara burung beo. Jadi burung beo nandai, ban ia burung beo dahndu kai si begina e rusur sibelaskenna. Ia pindahen Jakarta nari, maka bahasana pe bahasa lu gua bage ia. Kamu dan aku lu gua. Jadi lit pembantuna, begi beo ndai rusur, pembantuna e irawai majikenna, alu ngataken, "Begok lo, begok lo," nina. Jadi beo ndai begisa si e, kai pe belas-belasna lalap, "Begok lu, begok lu," nina. Jadi reh perbapan enda, uga nge erbahanca makana burung beo enda banci berubah kata begok lu atena. Enggo iajarina lalap, erpagi-pagi kenca, "Begok lu." Sekali jadi, erpagi-pagi, jalan pagi ia, lit kepeken sada burung beo, punana pandita. Burung beo ndai pagi-pagi pe, "Haleluya, haleluya, haleluya," nina rusur je. Menarik ate perbapan ndai. "Seandainya aku membeli burung itu, gua kira-kira?" Dungna sepakat ia ras pandita ndai, tukurna burung beo ndai, pedeherna karangna ras burung beona. Erpengarapen perbapan enda, kata bego lu itu akan menjadi haleluya. Medak akapndu pagi-pagi hari pertama. Erlumba denga ia, "Bego lu, bego lu," nina sada, sada nari, "Haleluya, haleluya." Langa kepe lit perubahan. Hari kedua, seri denga. Hari peteluken sengget kal perbapan enda. Enggo seri katana. Kai katana akapndu, radu-radu, "Bego lu, bego lu," nina. Haleluya ndai la kepe bertahan. Ternyata burung beo pendeta ndai enggo berpengaruh, ipengaruhi burung beo perbapan ndai ngataken bego lu. Ertina, situasi sekelilingta, kata haleluya, pujilah Tuhan ninta, banci ia berubah. Sebab daya tahanna, kekuatenna enda lenga megegeh. Erlajar kita arah teks enda, 1 Kronika 16 ayat 31 seh 36. Enda sada kutipen arah ende-enden si isehken bangsa Israel kenca jaman pembuangen. Isi ende-enden enda ngataken bujur man Tuhan erkiteken lit sada proses si gedang i bas sejarah bangsa enda, termasuk i bas kondisi mulihna enggo peti perpadanen. Jadi adi sinen i jenda memang luar biasa kai ndai si ibelasken bangsa Israel arah ende-enden enda. Sitik enda sinen, keberadaan peti perpadanen i tengah-tengah bangsa Israel. Si enda erbahanca meriah ukurna ngataken ende-enden pujinna man Tuhan, erkiteken peti perpadanen enda tanda kehadiran Tuhan. Jadi adi lit i je peti perpadanen, berarti bangsa enda ia la bagi anak kehilangan induk. Tapi adi lit peti perpadanen, i je Tuhan hadir, i je Tuhan si nemani, Tuhan si engkawali. Sempat peti enda ibuat kalak Pilistin. Jadi erkiteken proses si bage rupana, mulihken me peti perpadanen enda. Ikeleweti bangsa enda me peti perpadanen enda, janah ikatakenna ende-enden pujin, enda me sioge kita ndai secara responsoria. Jadi sinen, kai nge kira-kira si banci sirenungken i bas Minggu Jubilate enda arah ende-enden si isehken bangsa Israel? Si pertama lebe, kita ibabai uga teridah Dibata enda erdahin i bas sejarah. Nah, Allah yang kita sembah itu adalah Allah yang bekerja dalam sejarah. Ertina, megati sibelasken Allah yang kami sembah, yang disembah oleh Abraham, Ishak, dan Jakob. Ertina Dibata pernah mpetandaken diriNa, ncidahken kuasaNa man si telu kalak e. Bage pe e kam erbahanca bangsa Israel nandai Dibata, bage pe kita genduari erlajar arah sejarah bangsa Israel, sitandai Dibata enda erdahin alu luar biasa. Bangsa Israel nandai Dibata arah pengalamen geluhna. E maka Dibata teridah i jenda alu carana sendiri. La terukuri bangsa Israel uga peti perpadanen enda dungna banci mulihken man bana. Tupung irampas i bas bangsa Israel nari, je tergejap man bangsa enda uga ia kehilangan Tuhan, uga ia itadingken Tuhan, uga ia merasa kalah, mbiar. Tapi kembali peti perpadanen ndai enggo lit perbedaan rasa, merasa ditinggalkan dan merasa disertai. E maka i bas ayat 31 seh 33, ipujina Tuhan selaku Raja, ikataken ndai i jenda Raja si engkuasai doni, langit ras kerina isi doni. E maka i bas ayat 34, kataken bujur man Tuhan erkiteken kiniulinNa, keleng ateNa tetap rasa lalap. Sejarah sudah membuktikan makana Dibata enda mekuah ateNa, keleng ateNa, dem alu kiniulin. Jadi, adi siperhadapken ku bas situasi COVID-19, Tuhan izinkan itu terjadi, mabai kita bagenda mencari tahu harta-harta yang terpendam i bas situasi enda. Sebab tek kita makana melala kal cara Tuhan erdahin, gia dalam kondisi yang paling buruk sekalipun i bas geluhta manusia. Terlepas i bas kerina persoalen enda, ndigan pagi ia mulihken ku inganna, ndigan pagi keri virus enda, kai kira-kira tambarna. Terlepas i bas si e kerinana, kita harus nggargari kai kin maksud Tuhan makeken situasi enda. Ya. Kai maksud Tuhan? Penandaita ras pengakunta kerna Dibata si erdahin i bas geluhta enda mereken pengaruh man banta guna muji Ia. Guna muji Ia. Jadi mulihi harus kembali, uga penandaita, uga pengakunta kerna Dibata si erdahin i bas geluhta, dalam segala situasi enda mendorong kita guna banci ersurak ras ngataken bujur. Jadi lit sada kisah nyata, tanggal 30 Mei enda kari irayaken sebagai hari lupus. Enda sada penakit si cukup, banci kataken ya cukup unik ya, unik. Teridah secara fisik kalak si kena lupus enda la sakit, tapi ia ternyata menyerang sistem kekebalan tubuh. E maka lit sekalak diberu, ia enggo 9 tahun kena lupus. Tangtangna kena lupus ndai, ia merasa goncang, artina la teralokenna. Ia la banci kena matawari, pengidah matana pe enggo mulai terbatas, ras melala kelemahen-kelemahen. Tapi dungna, ia nggejapken, dalam waktu yang begitu panjang, nggeluhna meherga. Jadi dahndu ngalaken penakit lupus enda, sada hal si ia ngataken bujur man Tuhan, sebab ia banci engkelengi kalak si deban. Enggo lit bas ia prinsip, berekenlah geluhndu erguna man kalak si deban. Jadi man perbulangenna dahndu sada perhatian istimewa. Lit kenca rimo, kulitina. Kulitina rimo ndai, e maka senggulat-senggulat itamakenna ku babah perbulangenna. Kuakap kita lenga pernah bage, siban, apalagi kita selaku ndehara. Seolah kita sakit, ia pe ngasup nge ateta. Tapi lupus ndai sada penyakit yang menyerang, enda erbahanca ia merasa hidupnya berharga. Jadi COVID-19 enda situhuna dahndu melala kal je pelajaren si la sidat dalam keadaan normal geluhta. Seandaina akapndu pagi reh nina pemerintahta, enda me si normalna, sidalanilah nina, gua me si kandu e. Enggo ku gereja pe pagi ermasker kita kerina. Tunduh pe kita ermasker. Adi enda akapndu nca normalna nina, gua nari e. Ya, itulah keadaan, tapi labo erbahanca kita buta dengan keadaan ini, i bas kita nandai si mehuli i bas Tuhan nari. Jadi reh nina Habakuk 3 ayat 17 seh 18. Aminna pe batang ara la erbunga, batang anggur la lit buahna, aminna pe batang saitun la lit asilna, perjuma la rulih gia, aminna pe biri-biri mate kerina, dingen enggo keri lembu i bas karangna, tetap aku ermeriah ukur i bas Tuhan. Erkiteken kai? Dibata kap si engkelini aku. Enda enggo titik terendah dalam hidup manusia. Adi ndai ia nuan-nuan, adi lit enda asuh-asuhenna, kerina keri. Kai nari arapenndu? Tidak ada lagi. Tapi satu hal yang kupercaya nina penulis kitab Habakuk, Tuhan si engkelini aku. Me ban tandaina nge. Jadi adi kurang akapndu penandaita, la masuk di akalta kai nina Habakuk. Jadi pertama catatenna e mekap, penandai man Tuhan enda mempengaruhi kita untuk bersyukur. Si peduaken, i bas ayat 35 seh 36. I jenda ibabai kita, ayat 35 nina, "Kataken man baNa, 'Selamatken kami, o Dibata si engkelini kami. Pepulung kami kerina, pulahi kami i bas bangsa-bangsa nari, gelah banci kami ngataken bujur, jenari muji gelarNdu si badia.'" Bangsa enda lenga ia sempurna, lenga pulih kemerdekaanna. Bicara pe peti perpadanen ndai enggo mulihken man bana. Bicara pe enggo igejapkenna Dibata si nemani. Tapi persoalan itu belum selesai. Jadi lit denga harapenna, ertoto ia man Tuhan, "Tuhan, bereken kami keselamaten si sempurna." Kekelengen i Tuhan, cataten berikutna enda, adi sibandingken kerna teks enda. Adi nai lit i bas sada acara i TV, acara i TV enda judulna Dahsyat. Mungkin pernah nde singet. Kepeken, i bas acara enda megati ihadirken anak-anak alai, istilahna alai. Alai enda lit tim sorak ia. E maka kita nonton pe siatek nterem penontonna, lang situhuna labo ia nterem, tapi ia ihadirken, igalari 20 seh 30 ribu sada wari ia ngikuti, jadi alai ndai. Jadi lit ia pemanduna, tepuk tangan nina kari pemandu ndai, mis tepuk tangan ia bage ia. Tujunna kai? Gelah meriah acara e. Jadi ia ersurak-surak tepuk tangan alai enda ndai. Ia kai kapndu motivasina? Duit. Jadi lenga tentu bas ukurna nari ia ersurak ndai, perayakenna tujunna e mekap uang. Nah, jadi i bas ayat 35 enda, enda sada bagin pemindon man Tuhan, ditambah i penambahen arah kai ndai si endekenna ende-enden pujin man Tuhan, membuktiken bahwa ia memang merasakan tentang Tuhan enda si masu-masu kegeluhenna. Jadi enggo igejapkenna nanamna, e maka ndarat arah ende-endenna bage pe pertotonna man Tuhan. Jadi beda ras alai ndai. Jadi alai ndai memang bensinna, bahan bakarna ia ersurak erkiteken duit. Nah, i bas bagin ende-enden enda pe, jenda me isehken ndai toto man Dibata. Bangsa Israel langa sepenuhna merdeka, sebab Jerusalem tupung si e sada propinsi denga i bas wilayah kerajaan Persia. Ertina bas geluhta, dekune kata enda pe sidalanken sendah. Mari kita ersurak, ngataken bujur man Tuhan. Enda Minggu Jubilate ninta. Persoalan COVID tidak selesai. Ertina enda sikataken kita enda pe labo ngatakenca dung persoalenta. Labo enda bagi man tambar lima erbage umpamana. Lanai tita man, mesui takalta, flu-flu. Pano badah ndai sekali pan enggo ntah bas iakap tunduh, ntah bas iakap man. Enggo dung. Sekai kap ndurgana, murah. Tapi si belasken enda ngataken bujur kita man Tuhan, bas pusuhta nari pe, persoalan itu tidak selesai. Ini masih berlangsung. Bage ka me si terjadi bas bangsa Israel. Persoalenna lenga dung, lenga sempurna, tapi pengendesenna e tetap man Tuhan. E maka dungna i bas ayat 36 kai nina, "Pujilah Tuhan, Dibatandu Israel. Pujilah Ia genduari ras asa lalap." Kenca bage kerina perpulungen ngatakenca, "Amin." Jenari ipujina Tuhan. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Pujin man Tuhan enda ekspresi rasa syukur yang berasal dari hati. Jadi rende kita, ngataken haleluya kita, biarlah itu adalah ungkapan hati kita. Lit kalak dah belasken haleluya, nde pe gedang kap bana, "Haleluya," nina. Ya, apakah memang itu berasal dari hati? Adi memang bas pusuh nari, puji Tuhan. Persoalenna bagi beo ndai dungna kari. Nukah belaskensa, tapi ketika situasi tidak kondusif, la terkendali, dungna jadi halelupa. Enda rusur si terjadi bas geluhta. E maka sibandingken i bas invokasio, iangkatken Masmur 98 ayat 4, "Ersuraklah man Tuhan, o doni kerina, ersuraklah, dingen rendelah, perban riahna." Ada alasan untuk bersorak. Kai? Meriah ukur. Bage pe i bas pengogenta ndai, Epesus 5 ayat 15 seh 21. Jenda ndai ibabai man banta, subuk kam ngerana nina, rukur, ndekenlah ende-enden Masmur. Ngataken bujurlah man Dibata Bapa kerna kai pe, bersyukurlah, bukan karena keadaan sekeliling yang nyaman. Enda me isina Minggu Jubilate. Jadi luar biasa memang arah minggu enda menghadapi situasi pandemi COVID-19. Kita ibabai naik kelas. Ya, uga kita banci berusaha menciptakan syukur itu. Erkiteken Tuhan enggo sitandai kita, maka lit keleng atena, kiniulin si tetap iberekenNa man banta i bas paksa enda. Enda pernah isehken kami ilustrasi enda, iulihi kami untuk penutup khotbah enda. Lit sekalak perninin, ia sehat. Sada kesemalen si bahanna, medakkenca ia, keke ia i bas ingan medem nari. Mis ia ku pintun lebe-lebe rumahna. Bukana, prak. Erdalan ia ku terasna, kai kap nina, "Bujur Tuhan, wari enda aku nggeluh denga. Malem ateku erdibataken Kam." Bagem tiap wari, sebab enggo metua, la tehna kata wari ia pagi mate. Tapi tiap erpagi-pagi, katakenna bujur man Tuhan. Tapi lit kepe tetanggana ndai tehndu perbapan, segat kal atena, terganggu kal ia. Sebab la ia tek man Tuhan. Jadi tungkir-tungkirna rusur, kai kin perninin e, mehadu kap ia atena. Ntah kuban, gelah ngadi kata-katana e. Jadi kenca enggo ukurina lit sada rencanana. Erpagi-pagi lampas, leben medak perbapan ndai. Tukurna me roti sada raga, tamakenna bas teras rumah perninin ndai. Atena ngatakensa, makana la lit Dibata. Cakapndu la ndekahsa, perbapan ndai mis kiam ia cebuni, intip-intipna. Kai nge ker terjadi atena. La ndekahsa reh perninin ndai enggo keke ia, bukana pintuna serek. Dalan ia. Idahna raga ndai, ih, atena. Tapi kenca idahna ragana ndai, la ia lupa kai nina akapndu. "Bujur Tuhan, wari enda aku nggeluh denga. Malem ateku erdibataken Kam." Jadi nina raga ndai, dem roti ndai. Kai nina, "Bujur ka pe Tuhan, enggo berekenNdu pangan man bangku sada wari enda. Malem ateku erdibataken Kam." Reh akapndu perbapan ndai kai nina, "Ah, nini, Roti ena bas aku nari, labo Dibata meresa. La lit Dibata sembahndu ena. E maka lanai padah katakenndu bujur man Tuhan nina. Sengget pernini ndai. Ja ka kin sore, la kuidah lit jelmana atena. Bas sengget ndai ia, sini ia kentisik. Dung si katakenna, "Bujur Tuhan, Iblis pe pakendu mereken nakan man bangku," nina. "Malem ateku erdibataken kam." Amin, nina. Kekelengen Tuhan. Rasul Paulus ngataken bujurlah i bas si kugapana pe. Berarti ngataken bujur enda la perlu sidarami kai erbahanca kita ngataken bujur, tapi si jelas janji dan kasih setia Tuhan erbahanca kita ngasup ngataken bujur man baNa. I bas kerina situasi, Tuhan selalu ada. Amin. Mari ertoto kita. Bujur Bapa, kataNdu enda jadi pergegeh man kami. Iterusken kami me kegeluhen kami erpalasken kataNdu. La terjeng idengkehken kami, tapi ipakeken kami. Ibuktiken kami kuasaNdu i bas kami nggeluh ndalanken kataNdu enda. Tek kami, o Bapa, padanNdu, pendahinNdu, uga Kam erdahin i bas sejarah geluh bangsa Israel, Kam tetap erdahin i bas paksa genduari enda. Iendesken kami kegeluhen kami man baNdu, segelah pengakun kami nandangi Kam tetap enda terjaga ras terpelihara. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Mari sibengketi ku bas pengakun kiniteken. Raduken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda siakuken kinitekenta. Man Dibata Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Ersikap kita guna nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata kerna persembahen enda ibuat i bas Masmur 100 ayat 2, "Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah." Tupung kita nehken persembahen enda, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 445. Si pepulung persembahenta, si endesken dage man Dibata, tanda meriah ukur tan pasu-pasuna, si simpar berena man banta. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, em pengataken bujurta kempak Dibata. Mari ras kita ertoto. Sada bagin pemereNdu, Tuhan, enggo iendesken kami jadi persembahen pengataken bujur kami. Ngaku kami si nasa litna i bas kami rehna i bas Kam nari, e makana mindo kal kami perkuah ateNdu gelah arah persembahen si kitik enda la ngkurangi pasu-pasuNdu i bas kegeluhen kami. Pasu-pasuNdu gerejaNdu pe guna makekenca, segelah arah keterbatasen kami secara ekonomi genduari, perdalanen gerejaNdu enda la teralang. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami, nandangi kerina perpulungenNdu, subuk si ngikuti kebaktin live streaming enda, bage pe i bas kendala-kendala si erbahanca la ia ngikuti kebaktin. Mekuah atendu, o Tuhan, babaindu ia tetap metedeh man Kam. Sebab i bas hubungenna ras Kam, i je me ia banci ipegegehi, i bas ia megiken katandu ras idalankenna, i je ia ipengasup, i bas ngalaken erbage-bage persoalen geluh, subuk secara pribadi bage pe persoalen nasional si genduari ialaken kami. Pasu-pasundu kerina serayandu, Tuhan, pertua diaken emeritus, segelah tetap banci ia jadi permakan man kerina perpulungenndu i bas kerina kecibal geluhna. Sampat ia segelah tetap banci ngarak-ngarak kerina keberadaan perpulungenndu. Bage pe itotoken kami, kegelah kerina jabu-jabu perpulungenndu pe nggejapken penemani Tuhan arah pelayanen gereja Tuhan. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe itotoken kami kerina orang tua kami si enggo lansia. Itotoken kami pe jabu-jabu perpulungenndu, jabu-jabu si la kuh, bage pe kerina jabu-jabu si metedeh nandangi tuah, bage pe kerina anak-anak kami subuk si ras kami, bage pe si ndauh sirang ras kami. O Tuhan, Kam si ncukupken si iperlukenna, dingen Kam tetap si mperdiateken kerinana kekelengen kami enda. Secara khusus pe itotoken kami kekelengen kami si paksana ngalaken sakit penakit. Itotoken kami kekelengen kami Nande Immanuel beru Sembiring. Itotoken kami pe Nande Bella beru Simanjuntak, Bapa Mary Ginting, Bapa Juventus Sembiring, ras kerina si sangana sakit si la isingetken kami gelarna, Tuhan. Mekuah atendu Kam si ndadaken tanNdu si melias man kerina kekelengen kami enda. Sampat ia, tetap dage babaindu ia i bas pengarapen si nteguh, sebab i bas Tuhan pengarapen la pernah mengecewaken. Pasu-pasu keluarga pe si ngadep-ngadepsa, segelah malem atena tetap Tuhan i bas kerembakenna ras Kam. Bage pe i bas paksa enda, itotoken kami perdalanen gerejandu, kebaktin secara live streaming ras erbage-bage kegiatan subuk pertoton berngi, bage pe i bas piga-piga minggu si rehna Tuhan ilakoken kami pekan doa. Tuhu Bapa enda labo erbahanca tuhu-tuhu maksimal kebaktin enda, tapi mindo kal kami i bas keberadaan kami si bagenda rupana pe, tetap banci ipasu-pasundu mpegegehi kami i bas kerembaken kami ras Kam. E makana tuhu-tuhu kerina perpulungenndu pe rate tedeh guna ngikuti kerina kegiatan enda. Bapa, itotoken kami pe kerna aksi peduli sosial arah si ilakoken kami i tengah-tengah gereja Simpang Awas Binje, i bas wari enda ilakoken kari man kerina masyarakat i sekeliling gereja, bage pe i bas wari Selasa man kerina kekelengen kami di luar perpulungen enda si perlu ia isampati. Pasu-pasu Tuhan, bicara enda pe beligana kitik, pasu-pasu pe segelah gelarNdu tetap ipermuliaken. Bage pe ertoto kami, Bapa, kerna pandemi COVID-19 enda seh asa genduari langa erkedungen, tapi perkuah ateNdu ipindo kami guna erdahin man kerina pemimpin kami, segelah ia pentar i bas erbahan aturen-aturen si enda banci i bas penanganen COVID-19. Paramedis pe iendesken kami ku Kam, rikut ras perpulungenndu selaku paramedis, sampat ia, o Bapa, gelah tetap ia megegeh, tetap ia nggejapken Kam makeken ia jadi tanNdu guna nampati kerina kalak si terkena COVID-19. Bage pe si jadi pasien, sampatindu ia, bage pe si jadi keluarga pasien, Kam pe si mpegegehi ia. Bage pe itotoken kami paksa enda secara khusus kerna pandita kami, Pandita Sastrami Tarigan. Tuhan, ia genduari irawat denga i rumah sakit. Tuhu-tuhu Bapa, penampat i bas Kam nari ipindo kami. Pasu-pasu Nora, bage pe kerina keluarga, segelah ngasup ia melewati masa-masa enda i bas pengendesenna man baNdu saja. Bagem Bapa, pertoton kami, iterusken kami me kegeluhen kami, alu pesan Minggu Jubilate, kami iperlengkapi guna ngalaken uga pe situasi, tetap kami ngasup ngataken bujur man baNdu. Kerina anak-anakNdu i bas ngikuti kebaktin enda, si enggo erlatih-latih pe i bas pelayanen ngaturken ibadah live streaming, si hadir i bas ruangen enda, iendesken kami ia kerina ku Kam. La lit kelatihenna si lasam, Tuhan, sebab i bas Kam kerina pelayanen si kitikna pe, enda tama kemulian man gelarNdu, ras ilipatgandakenndu talenta man bana. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, ertoto kami man baNdu. Amin. Sisehken perpadanenta man Dibata alu responsoria. Tuhan enggo mbebasken manusia i bas iketen perbeben nari. IdiloNa kam gelah tetap njaga kemerdekan si enggo ijujurkenNa. O Tuhan, tetap ateku nginget keleng ateNdu. Ersurak me aku naksiken kinimbisanNdu. Tuhan tetap setia, njagai kegeluhen anak-anakNa. Ia negu dingen ncukupi keperlun geluh kalak si erkemalangen man baNa. Erpadan aku, Tuhan, kujaga me kinitekenku, gelah tetap nteguh. Lanai aru ateku kerna kegeluhen enda. Amin. Mari sipuji Tuhan i bas keleng ate ras kesetianNa man banta arah ende-enden, Adi ras Yesus. Adi ras Yesus malem naring pusuhta, iperdiatekenNa me kita ban kelengNa. Amin gia jumpa erbage percuban, la kap itadingkenNa kita isampatiNa. Malem me ate, je kita pe dat dame, ras keriahen ukur, bene me kebiaren, tading me keguluten, berat jadi menahang, pusuh pe jadi salang. Adi ras Yesus lanai aru ateta, dalami kerajanNa, dalanken si ngena ateNa. IcukupiNa kerina si perlu banta, mbelin kap kuasa ras kekelengenNa banta. Malem me Paksa enda, sibelasken alu rende, i bas Kitab Ende-enden nomor 252. Bapa kami si ni Surga, bage peratenNdu, i doni enda bagi ni Surga. Bereken kami bagi nialemi kami salah kalak si lit man kami. Ola min kami ibabaken ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Kam kap si mada kinirajan bage pe kuasa ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah alu mejuah-juah, janah saksikenlah pembebasen si enggo ialokenndu i bas Dibata nari. Jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 Mejuah-juah man banta kerina. Masehat denga kita kerina. Jadi enda kebaktinta bagenda denga nca siban melalui live streaming erkite-kiteken situasinta. Enda sada ujin man banta si tuhuna bagi kita kalak si erkiniteken. E maka man banta kerina ngawan ni perpulungen, gia kebaktinta enda melalui live streaming, marilah ras-ras kita usur ngelaksanaken kebaktin i rumahta masing-masing, baik bas PJJ-nta pe, janah setiap wari enggo ikirim man banta pertoton i bas tiap-tiap berngi. Enda pe erpengarapen kami i bas toto enda, asa bancina kita perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus banci silaksanaken i bas rumahta masing-masing. Janah ula kita lupa ertoto, maka kerna situasi Covid si 19 enda banci pagi lawes i bas doni enda nari, khususna kita kerina ngawan ni perpulungen i bas Binjai enda, gelah enda kinitekenta man Dibata sada ampang-ampang man banta, gelah sada pe kita ola kena. E maka bagendam pengarapen kami i bas Badan Pekerja Runggun Simpang Awas Binjai. Mejuah-juah kita kerina. Salom.